Pa 27 Novemba, Vice President wa dziko la Malawi amene ndi Michael Usi anakazungulira pa nsika ndi cholinga chokuti akacheze ndi mavenda aziwe mavuto enieni amene ali pa nsika. Koma nkhani ndi yakuti izi ndi zoonadi zithandiza kodi kuzungulira m'misika kwa Vice President ndi kumagula mpiru, anyezi ndi zinthu zina ndi zinthu zofunika. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Anthu ambiri ayamba kuyankhulapo pa zomwe Vice President wa dziko la Malawi a Michael Usi akupanga pomangoyendayenda uku akuzungulira m'misika ya ku Malawi pomati akumva mavuto amavenda komanso aone mmene malonda akuyendera pa ground penipeni. Funso nkumati Michael Usi amene ndi Vice President wa dziko la Malawi kumuzi kwawo ndi kumulanje komwe uko kwa Golden TH Kumbu. Iyeyo amapita kumuzi kwawo pafupifupi mwezi ndi mwezi kukacheza ndi abale ake. Usi asanapite ku Ndale, iyeyo anali ku Adra kumene ankagwira ntchito zokhuza community pocheza ndi anthu muzi mwenimweni, ndipo ankacheza ndi anthu amene anali pa lowest ground possible, amene anali mavuto enieni possible. Iyeyi anali bwenzi wa anthu osauka, anali bwenzi wa anthu amene ankaziwa bwino ndithu kuti moyo ndi chani. Choncho lero Michael Usi zoona sakuziwa mavuto omwe ali pa ground iyi. Okay, chabwino. Zoona angamapite kunsika ndi kumakagula bonya, kugula mpiru, masamba, nkumati akufuna amve mtengo wake weniweni. Anthutu ambiri akuzifunsa mafunso ochuluka. Izizi zabwera choncho chifukwa chakuti pa 27 Novemba Usi anakazungulira m'misika ina kumachinga. Tiyeni tingoona ndalama zimene zimagwira ntchito kuti Michael Usi monga Vice President ayende pa convoy yake kupita kunsika kukagula bonya ndi mpiru. Vice President wa dziko la Malawi kuti ayende sizimakhala zinthu zophweka. Iyeyu samangoyenda mwina mwasimbo ngati nduna, iyeyi amayenda ngati wachiwiri in command ku dziko. Ndipo tiunikire motere. Vice President kuti ayende amayenera kugwiritsa ntchito magalimoto mwina pafupifupi 7, ndipo Vice President yu komwe amakhala ndi ku Lilongwe. Kuchokera ku Lilongwe kupita ku Blantyre ndinso kubwerera pamafunika ndalama yokwana 1.2 million, 1.4 kapena 2 million kwacha yama allowance, pamafunika 1 million ya mafuta ama staff, ndipo 3 million kwacha ku ulendo okakhala masiku okwana atatu a fuelo. Ndalama yokwana 500,000 imaperekedwa pa munthu amene akugwira ntchito ku nyumba ya ku Blantyre yomwe iyeyo akagone, komanso yama security imene allowance imakwana ndithu 3 million kwacha pa usiku umodzi. Tiyeni tingoyerekeza kuti mwina akakhalako mausiku okwana atatu kapena 4. Now 3 million times 4 ndi 12 million kale just kungokhala ndalama yama allowance ogwira ntchito kumeneko. Okay, pama executive staff pamafunika ndalama yokwana 3 kapena 4 million kwacha pama night amene akakhale kumeneko. Ndiye pamafunika ena ogwira ntchito ma department ya boma monga ku MBC, monga ku polisi, kwa DC, information, intelligence, omwe allowance yawo imakwana ndithu pafupifupi 3 million kwacha. Ulendo umodzi oti Vice President akagule mpiru ndi bonya munsika unaononga ndalama zochuluka ndithu. Koma funso nkumati zoona ndithu ndalama zochuluka chonchi zizitha pa maulendo a Vice President omakangocheza kunsika nkumakagula bonya.
anthu ambiri akunyenyereka kuti munthu amene akuziwa kale za mavuto a Malawi, munthu amene akuziwa kale mmene Amalawi akukandira pa ground, munthu amene akuziwa kale mmene ziko lilili pa ground, zoona munthu ameneyo ali oyenereka ndithu kumaononga ndalama za nkhaninkhani ndicho linga chongofuna kuonesa kuti Amalawi akukhala moyo otani, ndicho linga chongofuna kuonesa kuti chabwino angoluza ziko kuti ifeyo kuno ku Malawi tikukhala bwino, ifeyo kuno ku Malawi mwakuti. Kodi izizi ndi zoona? Pali mafunso ambiri koma mayankho ake akhala ndi ino amene mukuonera video iyi. Ndi chinthu cha nzeru chimene chachitika kuti mwina mwake Vice President aziwe mavuto amavenda. Pa screen pa pali ma video awiri awa, tawaonereni koma musayiwale kupanga subscribe. Dzina langa ndine Sam Mavita. Until the next video I'm gonna do it. See you.